Chance et persévérance, des qualités essentielles pour un photographe animalier. En Polynésie française, Laurent Balesta entend parler de la passe de Fakarava, rendez-vous de milliers de mérous chaque année, et tombe au milieu de 700 requins frénétiques. Ce n'est pas quelque chose que je suis allé chercher. Moi, j'allais chercher ça là-bas, les mérous. J'ignorais, et tout le monde ignorait, cette activité de requins la nuit. 15 000 mérous venus se reproduire, un festin pour les requins. Mais le phénomène ne dure que 15 jours. Le photographe et ses équipes mettront 5 ans à obtenir ce qu'ils désirent. La ponte des œufs des mérous d'un côté, cette impressionnante tornade de requins gris en chasse de l'autre. On s'en est jamais lassé. On est passé par divers sentiments, la sidération, un peu de peur, avant que ça soit vraiment de la pure excitation et qu'on comprenne qu'on était des témoins privilégiés d'une chose interdite. Repousser les limites de l'exploration pour plonger plus profond et plus longtemps, éviter les paliers de décompression. Laurent Balesta et 3 de ses collaborateurs ont vécu un mois dans une cabine pressurisée de 5 mètres carrés. Ce dispositif leur a permis des plongées quotidiennes de plusieurs heures à 200 mètres de profondeur pour documenter les fonds marins d'une richesse infinie, même en Méditerranée. Il y a quelque chose qui est assez paradoxal dans cette biodiversité. On sait qu'elle s'érode à toute vitesse, on perd une espèce toutes les 20 minutes sur la planète, et pour autant, chaque fois qu'on fait un effort d'exploration, surtout en plongée, on trouve des choses nouvelles. Alors, pas forcément des choses qui n'avaient pas été décrites par la science, mais qui n'avaient jamais été illustrées, ça c'est sûr. Dans l'univers de Laurent Balesta se côtoie ce poisson-bœuf saisi à quelques mètres à peine de la promenade des Anglais, un bébé phoque un peu timide derrière ses lunettes de glace, ou encore les couleurs psychédéliques de la face cachée de l'Antarctique, de quoi se sentir à la fois curieux et tout petit.